drogué au dernier degré. J'ai passé des heures à chasser les lueurs qui s'accrochaient dans les éclats d'un miroir fragmenté. Un peu comme un enfant l'aurait fait avec les étoiles sous l'immensité du ciel, j'aurais eu plus de chance dans la flaque de mes larmes. Un peu comme un chat l'aurait fait avec des insectes collés derrière une vitre, j'aurais eu plus de chance avec leurs ombres. Hier, j'essayais de me glisser par la fente. Je poussais en tous sens, cherchant à franchir la frontière de verre, me demandant si demain je regretterai la traversée, les doigts couverts de poudre lumineuse, incapable de retenir ma langue, même pour que perdure le souvenir de la nuée. Funambule, décapité, j'ai retrouvé ma liberté en apprivoisant les reflets. Fragment d'un miroir dans le creuset de ma chair. Aujourd'hui, j'ai ouvert un œil et j'en ai fermé un autre. Tout s'est éclairé, décrypté, la frontière s'évanouit. Le jour et la nuit se chevauchent. Je porterai désormais la lumière de l'aube primitive, aussi bien que l'ombre du crépuscule onirique. Dans un monde sous contrôle, il n'y a de liberté que dans l'invisible.